Vos me cagaste la vida. Vos me mentiste. Apareciste en mi vida, ¿para qué mierda? Para meterte adentro de mi cabeza y hacerme mierda. Jugamos a la familia. Te di todo lo que tenía. Te amé. Que íbamos a estar juntos. Me la jugué por vos. ¿Para qué mierda me la jugué por vos? ¿Para qué? ¿Para que después me quites todo un día para el otro? Me da asco que me toques vos ahora. ¿Sí? Bueno, ¿y a qué viniste? ¿A putearme, a insultarme? ¿Ya está? ¿Listo? A decirte que todo el amor que tuve hasta ahora lo voy a convertir en odio. Que yo te amaba. Te odio. Te odio. No conmigo, ¿qué? ¿Te doy asco? Yo te doy asco. Yo no podía un hijo con vos. ¿Qué pasó? ¿Quién te dijo, Manu? Por favor, ¿quién te dijo? ¿Para qué me dejaste? ¿Para qué? Para ir a revolcar.